Naimbak ang malimtay amin kakabsat, dagiti intentions anaawat ti daytoy amisa, misa pagyaman nagapuken ni Mrs. Joy Bizares and family. Ti mangidaulo ti panagkantay ti daytoy amisa ket dagiti apostolado ti Kararo. Tumakder tayo para iti kanta panglukay. Ti cruz ilalansa. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Pigbigyan tayo dagiti basbasol tayo, ket agdawat tayo iti pamakawan ti Apo. Agkumpesara, iti Diyos sa man nakabalihin namin, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasolak, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasya ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kumatiap. Kasya na tay kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasan, ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tay iti biyag nga agnanayon. Amen.
Kumararag tayo. Man nakabalin ketagnanayon na Diyos, ipaay mo kadita mapudnuan mi, ti makiranod kadagiti misteryo ti panagtutuok ti Apo, tapno may kari kami iti pamakawan mo. Gapu na po mi a Heso Kristo nga anak mo, iso ang makipagbiag ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos iti agnanayon nga awan inggana. Denggenda, da kayo nga dayo apagilian. Da kayo at tao nga agnaed ti adayo. Pinilinak ti Apo, sakbay yanayanakak, ket tinutukan nak, nga dipen na. Pinagbalin na dagiti saog, akas natadem akampilan. Sinalakniban na kadagiti imana. Pinagbalin na kakaslapana, natirad ken si sasagana amay biyag. Kinunana kanya, Israel, sikat adipen ko, gapuken ka, idaydayaw lakto dagiti tattao. Kinunak, awan serserbi tinagbanbanugak. Inpan ko ti amin na piksag, ngem amin wano awan tinagdapuana. Nupay kasta, agtaleka kiti Apo, amang paltiing iti amin na banag. Gungguna akto gapu iti aramid ko, padayawan to ti Apo, iso ti gupwayan ti piksag. Tinutukan nak ti Apo sakbay ti panakayanak ko. Pinagbalinnak nga dipet, tapni suplik dagiti tattao na. Tapni suplik dagiti nawarawara nga Israelita. Kinuna ti Apo kanya, adda nang nangruna trabaho, nga iparamid ko ken ka nga adipen ko. Saan mon to lang isuplit kinatanok ko, dagiti Israelita ang nakalasat. Ngayon pagbalinan kan tupay, asilaw, kadagiti nasyon, tapno may salakan, tintero alubong. Dahil iti sao ti Apo. Yaman tayo. Natalgedak o Apo, no addak iti silong mo. Di mo kadi palubos ti panakaparmek ko. Daputa na linteg ka, tulungan ken alawen nak, wen ipangag ken isalakan nak.
Sika kumati na talged abatu a pagkamangak. Natibker asariked-ked amang salaknib kanyak. Kasika ti kamang ko, sika ti salinong ko. Ispalen ako Diyos, iti pa nakabalin dagiti nadangkes. Sika o Apo Diyos, tiyan tinamnamak. Manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak. Sika tinagtaliknak, iti unos ti panagbiag ko. Tinalakdibanak, manipod pan nakayanak ko. Tarita ekto ti kinalinteg mo. Saw ekto ngagmalmalem ti panangisalakan mo. Adunto pay laeng ti jak maisao. Isuro na ko Diyos, manipod pay kinaubing ko. Kaya't nagagpapan ita, sarsarita ek pay laeng dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Hasta kamamet kenta. Ti may basa na adaw itinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria Ipay kenta. Idi madama ti panangrabi na akadwana dagiti adalan na. Sa unay ti panakariribok ni Jesus. Iti kastain lawlawag na. Ibagak ti pudno kada kayo. May santo kada kayo, timang lipot kanya. Nagkikinita dagiti adalan, tadida mono siya sino kadakwada, ti sarsaritain na. Agtugtugaw iti abay ni Jesus, ti maysa kadagiti adalan, daydi indumduman na nga inayat. Sinanyasan ni Simon Pedro ti adalan, ket kinunana. Sa ludsodem man kenkwana, no siya sino kadatayo, ti sarsaritain na. Masidagday tanga adalan ket nagsadag kini Jesus sana dinamag.
Sino ti kunam Apo? Ipangtedakto iti isawsaw ko at tinapay. Insungbat ni Jesus. Nangalang arod iti tinapay katinsawsaw na sana inted ken Judas nga anak ni Simon Iscariote. Apaman anay sakmol ni Judas ti tinapay, simrek ni Satanas ken kuana. Aramidem madagos ti masapul nga aramidem, inuna ni Jesus ken kuana. Saan na naawatan nagiti si sasango iti lamisaan. No apay akasta timbaga ni Jesus ken ni Judas. Agsipod ta ni Judas ti agigigam iti kwarta. Impagarop ti dadto mga adalan ngimbaga ni Jesus ken kuana amapan gumatang iti kasapulan da iti fiesta. Kuno mangted kadagiti na panglaw. Idinakan ni Judas ti tinapay rimwar adagos. Rabii idi nakapanawen ni Judas kinuna ni Jesus. May tanok kitan ti anak ti tao. Ket may tanok met ti Diyos ken kuana. Ket may tanok ti Diyos ken kuana. Ti Diyos met laeng ti mangitanok iti anak ti tao. Ket aramiden nanto adagos. Anak ko, pasit laeng nga na tiyempo, ti kaadda kada kayo. Sa pulen dakto, ket kasi timbaga kadagiti Hudyo, kunakmet ita kada kayo, ikay makaumay iti papanak. Apo sinaludsod ni Simon Pedro ken Jesus, sa dino ti papanam. Di mo mabalin ti sumurot kanyak kita, ngem sumurot kanto metlaeng. Insungbat ni Jesus, Apo apay adyak mabalin ti sumurot ken kaita. Kinuna ni Pedro, si sasagana ak amatay gapuken ka. Anya, si sasagana ka amatay gapukanyak. Insungbat ni Jesus, ibagak tipod no ken ka. Sakbay ngagtaraok ti kawitan, pamitlonton ngayon libak na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Manipod nga ro di Domingo, ket inrugi tayon iti naun-uneg man ngayon tay panangsurot ken ni Jesus iti trabaho na wenno iti misyon na ti narikot nga wagas iti panangisalakan na kadatayo. Oray nga tano kasano iti panangadal panangbirok iti sungbat may panggep iti daytoy nakadadon tulat tarag iti saludsod tayo. Apay nga masapol na matay, apay nga ti Diyos. Ito Diyos sa kungkuna tayo. Ngay may very powerful. He can do everything. There is not a thing that He cannot do. Apay nga matay. Ito iti nakaun-uneg unay nga misteryo iti plano ni Apo Diyos. Ito'y naganin na iti teolohiya nga economy of salvation. Wano, history of salvation. No, irugi tayo manipod pala iti rugi iti lubong. Manipodan iti rugi ni Apo Diyos ti lubong. Panang parsuan na iti amin. Kat nang rugi maten dita nga agukrad. Ken matungpal, inot ang matungpal. Daytoy tarigagay matla ni Apo Diyos para kada tayo nga kalpasan tibiyag ditoy daga ket agsublitay kumaamin ken kuana iti pagarian na. So daytoy iti padasen tayo nga suroten. Saan tayo man nga kabailan nga tukuden a panunoten ken irasonan sumurot tayo. Tababaen laeng iti isusurot tayo.
nga makatungpal tayo. Kada gito'y aramid iti Semana Santa nga agtungpal nga ron iti naragsak nga Paskwa iti panagungar gaday tantumad iti maisagot kada tayo. Iti daytoy nga aldaw kakabsat timan kayat ko nga pampanunutin tayo ita nga ibingay ko kada kayo kat iso datoy datoy kaadada ngamin iti sango iti panganan datoy ko na tayo nga Last Supper no ti maudi nga panangrabi ni Jesus kadwa na dagiti apostoles na nga daytoy nga pangrabi ket saan titiam mo dalaeng ket panangtungpal iti pagrebenganda kaputa adda tinawen nga panagrambak dagiti Hudyo nga nagananda nga Paskwa iti pannakawayawaya dagiti Israelita manipod iti pannakaadipen da ijay Ehipto ngem adda gayamen naun-uneg nga kayat ni Apo Jesus nga pangiturungan kadakwada ngay sumet iti kang kanayon tayon aramrambakan tinasantuan a Eucharistia nga mapalintay pa yan naganinen at ti Eucharistia ti misa nga rambakan tayo tunggal makimisa tayo ket may sadaytan nga kita iti Paskwa iti pannakawayawaya manipod kadagiti naduma-duma nga nakaigalutan ti tao. Anya ti oras, kuno anya iti tiyempo, iti aldaw, ano madinsa, dadya panangisaok, anya nga gundaway, daytoy nga panangrabiida, ala natural, rabii idin. Kadagiti Hudyo, ti pangrugyan ngamin iti rabii ket alas 5, manipod iti rejay aginggan iti sakbay nga sumingising iti init dayta iti rabiida rabii idi daytoy ti kuna iti ebanghelyo idi ubing kami no sumipngeten asla nakabubutengen naabutak pailaeng ado kada kayo padak nga inauna pangem siya naabutan tayo dayjay nga dagitoy nga tiyempo no rumabiin awan payla ti kuryente idi inot nga nagdevelop met tay di kon malagip ko idi sa baya nga grade 1 ala dama generatoren kada ita generator aglukat iti alas 6 agidap iti alas 9 ket saggay sa kami lang iti silaw idi kadag iti balbalay ijay ilimi so nakasip-sip nget ti rabii kakabsat no agawan ti kuryente complain tayo pa yan ang gaputag buteng tayo tanasip nget no di kadig complain tayo gaputa awan ti internet ha? Ang mo may tuloy ti gayayam, ang mo may tuloy ti makipatang, ti aday ti adayo. Wano sa mo may tuloy ti buybuyam. Wano, kadagiti agos-osari ti paglutuan nga de kuryente, ay madadailin yay nairugida nga panagluto. Wano na duma-duma ti gapo, no apay nga masuron, kayo no awan ti kuryente, saan nga gaputa nasipngan. Ngam dayto man iti piduten tayo nga pagpampanunutan rabii idi awan ti kuryente no rabii nasipnget ket iti kasipngetan adu dagiti posible a mapasamak ket ti man nangiturungan ni Apo Jesus kadagiti apostoles no man pay saan da nga maawatan pala idi nga datayo ko mati mangawat itan nga dayto nga rabii saan nga gapulaeng tanasipnget adda naun-uneg nga kayat nga sawen wano kay papanan iti nasipnget a rabii itoy nga rumwar
dagiti puwersa iti kinadakes. Idi no alalya ko nami diubing kami rabi. Idi no aningaas ko nami rabi. Andayan aningaas tel daw ta nagtangtang di kampana iti alas 8 animas rumuar dagiti espiritu. Kasta ti kapanunutan mi di nakasipsip nga ti rabi. So daytoy man iti panunutan tayo. Iti rabi nga napasama iti pumanawen ni Judas nga ti kuna ni Jesus ken ko na aramidemon no nyaman iti may parbong nga aramidem kuno kasano ti panangisauna aramidem madagos ti masapol nga aramidem ni Judas dagos nga timmakder daytoy nga tatakder na napukulan iti panunot na itinangisit nga plano. Wano ipatungpalnan na itinangisit a plano na. Kaputa pinampanunot na idin. Tsaka mo, nakulaapan nga taon na yung panunot na nga no ilako na niya po Jesus kadagiti panguluan, dagiti turayan di Hudyo, ket adda maawat na kwarta, nabaknang isunan. Dahita nga ta, tinapanunod na. Kita inyo, di makipatang, kadagiti panguluan papadi, kadagiti dadlo mapay nga panguluan iti Hudyo, manuti ito kanya. Do itudok no sa dinutayan ni Jesus, dahito iti konana. 30 pieces of silver. Yaka mo, ado day tanga kwarta nga taidin. Nalabon nga ta. Wenno, tisabali pa'y nga rason nga ta. No apay nga naaramid ni Judas daytoy. Kapuenta, kayat na iti agpabanglo, kadagiti panguluan, no aramidin na da ito, yadda nga tayo itadagan ko nga posisyon, di tayam mo, gem napasamak na ito'y iti rabii. Rimuar, ipuwersa, ikinadakes. So, iditiliwan na niya po Jesus, rabii. Mabalintay nga rod nga sa uwen, nga ti rabii, ket tiyempo nga panagraira iti dakes. Uray ita ang gadit. Kaduan na no da kayat na tegtakaw rabii. Manmano tegtakaw ti aldaw. Et ko sa wana ka ti may sa mananakaw mapandi ti may sa balay un establishment ket agtakaw. Rabii kaduan na no adda mangsiim adda may nga tao siimen na tipada na tao tapno kayat na nga dangran wenno patayen. Rabii so nga kita inyo ti puwersa ti kinadakes ket agraira magna agdakiwas iti rabii. Itiyempo ta eleksyon kaduan na nga idi jaka mutatan kaduan na nga no agkwarta ti politiko mangita di ti kwarta kadagiti tao rabii wano tayo kay imasam ti turog nasipnget tamnawan ti makakita mitahang kano kasjayeng ngunadan elektronikan Gcash wano online kumpormen. Well, anyway, itiket ko sa uwan kakabsat. Iti rabii. Nakadado ti dakes ama pasama. Ket dayta ti kayat ni Apo Jesus nga maawatan tayo. Iti daytoy nga aldaw. O iti daytoy nga malem. Kaninton madamdama rumabiin. Baliktaden tayo man daytoy akapanunutan. Nga ti rabii panagruar ken iaado ken panagtrabaho ti kinadakes. Maliwan tayo daytoy nga istorya ken kapanunutan nga iti rabii ditoy kuma
nga marikna tayo ken maibingay tayo. Ipanangisalakan ni Apo Jesus kada tayo. Tenton madamdama, sapay lang kuma, ta sumurot kay amin, iti dalan ti krus. Dahito'y tradisyonal, ngayon tayo man panagestasyon sa ngapulo ket upat nga estasyon iti krus. Pagbalinan tayo man itunggal estasyon, nga pakariknaan iti panakairugi, iti panangisalakan ni Apo Jesus kada tayo. Ket daytoy man ti challenge ti tunggal maysa. Nga siya, ket ibingay ko iti kaabay ko, no siya sinon to man ti aday ti abay ko iti daytoy nga estasyon. Iti grasya, iti panangisalakan ni Jesus. Babaan ti saan ko panangistorbo, iti kaabay ko kabayatan, iti panagna, kuno prosesyon tayo, iti tunggal estasyon, iti cross. Maawatan nyo ti bagbaga kakabsat. So ti kayat na nga sa wanday jay, do not disturb your neighbor while we are at procession. When no, mo disturban dajay sangom, wano dajay likod mo. Kaya't nangarod nga sa wen, no anya dagiti karkararag, isola ko mati agaon itingiwan. Saan tayo ko mga dadailan ti Espiritu ti panangisalakan ni Apo Jesus kada tayo. Rabii nga maaramid ti procession tayo. Saan nga tapno liputan tayo ni Jesus. Nalpasan tayo jay, inaramid ni Judas Iscariote, nga binalbaliwan ni Pedro, nga oray idiinlibak na ni Apo Jesus, ket nagbabawi so na, dayta timaysa nga turn around, para itibiyag tayo. So dayjay kumamot ti aramiden tayo. Let us turn the disaster that Judas Iscariot did. Ket pagbalinan tayo nga grasya, iti panangisalakan ni Apo Jesus kada tayo. Sapay kuma, nakasta. Iti yasideg, ti panangrambak tayo manen, iti fiesta, ti panagungar. Dawaten tayo si papasnek, kani Apo Jesu Kristo, ti panakiranod tayo, iti bunga, ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar na. Sungbatan tayo ti tunggal kararag, iti Apo ang managayat, denggen na kamkadi. Tapno ti kamkameng tina Kristiyan wanagimong ti sangalubungan. Ad-adda amadalusan ken mapasantuda babaen tinapasnek apan nakikaysada kadagiti seremonya iti Semana Santa. Dawaten mi ken kaapo. Tapno dagiti adda iti turay. Maluktan kuma dagiti puspuso da, amang kita ken mangipangag kadagiti asasog dagiti nakakaasi akailyanda. Dawaten mi ken kaapo. Apo ang managayat, denggen na kamkadi. Tapno dagiti addaan sakit iti panunot ken bagida, may sublida kuma ti sigud asalon adda. Dawaten mi ken kaapo. Apo ang managayat, denggen na kamkadi. Tapno da tayo nga adda ditoy, ken ti pamilya tayo. Adaywan tayo ti basol, ket turuten tayo ni Kristo. Isu anag ko na, siya ti dalan, ti pudno ken ti biyag. Dawaten ni ken kaapo. Apo ang managayat, denggen na kamkadi.
Tapno dagiti kakabsat tayo, api mo sayen, iti dayto yabiyag. Makipaglakam da iti grasya, ti panangisalakan ni Kristo. Dawaten miken ka, Apo. Apo ang managayat, denggen na kamkadi. Apo ipaimukad kada kami, titured ken pigsa ang makikaysa ken Apo Jesus, kadagiti seremonyas ti Semana Santa. Tulungan na kami ngagbalbaliw, tapno tiladawan ni Kristo ang mangisalakan, agparang kumaiti panagbiak mi, gapumet laeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Kumararag kayo kakabsat, tapno dagitoy daton tayo makay-ayoda iti Diyos sa maaman na kabalin. Amin. Yaku, atin na kumaday kay Ato, Tiritima, et may kaay, kay Didiyakan, et makay Gloryaan, tinagan na, entas kami, at magbantin, at sa San Juan, Dawaten mi apo takitaem kad siya asi dagitoy daton mi, ket na kami apakiranudem kadagitoy aparabor mo, ipaay mo kadi tamalap amin to, ti amin nga ibungada, gapo ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Ti apo adda kumakada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo, agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno unay may kari ket rombeng, annong mi ket pakay salakanan mi. Ada kami iti amin at tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin ket agnanayon na Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi. Tammumi nga sidegen dagiti aldaw, ti makaysalakan na panagtutuok ken nagloryaan na panagungar ni Kristo. Ket iso ti pakaparmekan ti tangsit ti demonyo, ken pakailagipan ti misteryo ti panakaysalakan ti tao. Ket gapu ken Kristo, agrukbab itadayag mo ti ehersito dagiti angeles, ket iti agnanayon agraragsak dayta saklang mo. Ket dawaten mi, tay palubos mo kuma, tay timpuyog mi tinakurapay atimek mi, ket konami.
Pudno unay Apo abiig ka santo, ket sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rod ngay paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy daton. Tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isoy disakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuok. Nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na, saninted kadagidi disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kayamin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kasta metakalpasan, day di panang rabiida ng halay ti kalis. Nagyaman manen ken ka, saninted kadagidi disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kayamin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon na tulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo. Ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti nga rod panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo amay kari kami nga ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kada po ti iglesyam, anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo nga Obispo mi, ken dagiti amin na papadi. Laglagipem pay Apo dagiti kakabsat mi, amat maturog asinanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay kari kam amin iti agnanayo na biag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat a Jose nga asawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantan-o ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Heso Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakay sa ken Kristo ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana.
Datayo na balakadan, kadagiti makaisala ka na pamagbaga, kinaadalan, kadagiti na Diyos na panursuro, turdan tayo, tiag ko na. Dawaten mi ken kaaputay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdem kadasi aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anam namaen mi. Ken iti yaay ni Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo mi Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngagapu kanyak tited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di ket ti pamati ti iglesyam, ket kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tay ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Peace be with you.
Adtoy ti Kordero ti Diyos, adtoy ni Apo Yesu Kristo, amang ikat kadagiti basbasol tayo, nagasat tayo ngay nawis na iti padayana. Apo, jak may kari ngumay kakanya, ngem ti may salay nga sa paimbagton toy kararwa.
Kumararag tayo. Agyaman kami ken kaapo, iti pannangan mi, iti makaisala ka na parabor mo. Babaen, dahito ya sakramento, akinayat mo amang taraon, kada kami dito ya biyag. Dawaten mi itakaasim, ama iranod kam to kuma, iti agnanayon abiyag. Gapu ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Kalpasan, tinasantuan amisa, maisaruno, itilibot, ti uneg, itiili. Into no Huwebes, misa ti mauli amang rabii. Ti oras, ti misa, ket alas 5, ti malem. Ti agkanta, ket naging apostolado, ti karara. Kalpasan, ti misa, maisaruno, itilibot, ti uneg, itiili. Intayo agyaman, kalay ti apostolado, ti karara, anang idaulo, ti panagkanta, ti daytoy amisa. Thank you very much. Tumakdero tayo. Agtugaw kayo pa. Ipalagip ti contest iti panagleksyo into no malem no bigat. Alas 3 sa mangrugi. Digitay adda entry na mayo ibaga ko maditoy opisina iti parokya. Kastamat iti agsapa into no bigat alas 9 at practice dagiti agakem nga sangapulo ket dua nga apostoles no da kay ditoy wanoy palagipyoman kadagiti makamamu kadagiti na ikkan iti akem nga agakem nga sangapulo ket dua nga apostoles alas 9 inton bigat estamet nga iti panaglibot tayo ita dawatek man kada kayo amin kakabsat tapno addaanag na adda kay papanan na daytoy nga aramiden tayo nga panangsurot kani Apo Jesus iti sakripisyo na nga nagtungpal iti panakailansa kani papatay na iti cross manteneren tayo kumaman iti espiritu iti panagkararag awan kumati saggay saman lang alinya ko mati tunggal igid iti kalsada awan ko mati agsisinanggol wano agi at pang naganam di kastoy do not be joining your hands saggay sa laeng kuma kakabsat tapno iti kasta awan iti disturbo na ibagak ti misa ya kahit ko nga aramiden tayo tapno pudpudno nga mabaliwan tayo ti anag iti kinasipnget kapno saan ko mga panagraira ti dakes no di gadi panakaywaras iti grasya kamodyanan na masapol ko mga dakandela yung mata gaglalo ket rumabiin dagiti awanan ti kandela gumatang kayo ada glako ada jisango kano agkurang di may maysa siguradok na ita so nga mga lakit isagdodwa ang fundraising dato yung kakabsat nga tanong nang gitugot kay kumati kandela yo nga nalulumag kan atatibdag well and good nga madda nagijila ako ngamin kababasit niya ay titibdag ado bareng makaanay agusar kay kumati kandela amoyo ti kandela kalaksida na nga pagsilaw gaputan na sipnget di kaya nga sa unday jay mapanunot tayo nga ti lawag mismo ka iso ni Apo Jesus nga nang burak iti kinasipnget alang nga ti physical darkness no di iti darkness of sin kinasipnget ti basol ti Apo adda kumakada kayo Kasta kumamin ken. bendisyonan na kayo ti man nakabalin amin na Diyos iti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo naidaton ti na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo Kaya man tayo.